Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hmo no ces ntawm peb no kuj los lom zem na yom. Kuv coj nej mus saib os ntawm peb no na yom. Hmo no ces lawv qhais cua lub ntawm peb no, ntawm peb Vaj Hau no lawv qhais cua na. Ntawm peb no ces los lom zem li na, leej twg xav hais tias twb ua si ces hmo no na, lom zem tshaj plaws li os. Tuaj koom na, leej twg xav tuaj koom ces tuaj koom hmo no, lawv xav ua mov lawm na. Kuv coj nej mus saib os cov phooj ywg na, leej twg pom ces kuj los txhawb nqa thiab os. Ntawm peb no Hmoob coob tshaj plaws, lom zem tshaj plaws na. Kuv coj nej mus saib peb lub church na, lawv saib lawv noj dab tsi thiab dab tsi na yom. Ces yuav npaj na, npaj ces npaj mus saib os. Tam sim no tsaus ntuj dhau li na, tsaus ntuj dhau hauv no yog Hmoob kuj coob kawg li os. Leej twg txhawb nqa ces kuj los txhawb nqa na cov phooj ywg na, hmo no lom zem tshaj plaws li os. Kuv ob tug niam ntxawm no ces kuj los tuaj txhua ntawm peb lub kab no li os cov phooj ywg, txhawb nqa kuv thiab os. Mus kab, peb lub church ntawm no muaj muaj lom zem na. Peb mus saib lawv mus dab tsi thiab dab tsi na yom, lom zem tshaj plaws li na. Yog hais tias kuv cov phooj ywg twg pom no ces txhawb nqa os, lawv mus txiv hmab txiv ntoo na. Kuv coj nej mus saib na, tab sis lawv yuav yuav qhab noom li os. Ntawm peb lub church ntawm no qhov nyias ua church tshiab na yom, hmo no hais tias qhais cua na. Tus txiv neeb ntawm no na, tus txiv neeb ntawm no muag teb khoom ntawm no ntau tshaj plaws li os. Ib thiab na, zoo nkauj heev li na. No mej muag hab laub los? Hnoos no muaj qhej hnoos lawm. Ua neb xab hnoos no ua no. Ua hab yog. Los kuv mus ntub los dua ti los yig kis li no, nej cov muab pem tej haj los. Koj ua ib nyuag. Tsav ha kuv noj nqaj nem tsuag tsuag. Kuv tsav pem koj ua no kuv noj nqaj nem tsuag tsuag, noj tom os nti nqaj nem tas puas txhav no. Txij kis, txij kis ob nkaus koj. Yog txij kis loj nkas tau. Ntawm no ces lawv kuj ua xi xi thiab na. Koj niam, koj los ua no los? Ua, koj ua puas laib na? Ua, es koj laib npaum twg na? Es koj tsis nug kuv niam kuv laib npaum twg? Ua, nim paub ni no no, tsis paub li os. Tag kis puas mus lawm? Yog li tag kis ces mus ntxov ntxov li os. Lawv cov txiv hmab txiv ntoo ces yog cov no na, lawv muag cov txiv no cov phooj ywg.